Ini dicapai targetnya, makanya yekko degaga pangattanna tau uleng Rajja na uleng Saban nainappa naduppai uleng Ramalang, koni monro mega ladde to gagal bulan Ramadan. Dan ternyata fenomenanya ini yang banyak terjadi. Orang berpuasa hanya sekadar menggugurkan kewajibannya, sampai-sampai yang terpikir degaga tompo ri pikkiri'na, degaga nawai agami nabukang, aga to nanre subuh, sekadar itu saja. Tetapi pada kenyataannya justru iyaro as-saum, puasa, bettu tompo kulunna naritu mappegang, menahan. Bayangkan 11 bulan berlalu itu, kita leluasa melakukan apa kemauan kita. Mallumpaja nafsu cinna eloe. Makanya Ramadan dijadikan tempat bagi kita untuk melakukan mediasi. Melakukan proses pembelajaran, mengekang hawa nafsu kita, membelajarkan nafsu kita. Makanya, untuk mencapai Ramadan Karim, Rajja nennia Sabang mancaji kuncinna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara basairal muhtadin wa najjayna minal qaumil mutadabbirinal mutajabbirin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Sining toripakalebbina Puang Allah Ta'ala, engkae kasiwiangiwi Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wettu malebbi'e. Sikira-kira akkacecce ri decengnge, tettuda-tuda tumanningiwi alebbirenna riasengnge atuntukeng paddissengeng yang dilaksanakan setiap Jumat subuh. Insya Allah, sekitar 10-15 menit ke depan, kupuminasa insya Allah pappolongekki silappa dua lappa bicara-bicara pappejeppu, bicara-bicara pangaja pole ki agamata. Iya mancajiwe akkatenningeng malewa ri seseta moloiwi allalengenna atuo-tuongetta. Saya mohon maaf, bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah yang kemungkinan beraktivitas setiap paginya, mohon waktu kita sejenak. Kifakkiguna madecengngi wettu cinampe'e, alebbirenna, atattimpakenna babanna langi'e ri lalenna i wettue. Nasaba wettu subue mancaji fangeru laleng dalle itu sitongeng-tongenna. Ri wettu mubba'na fajjarengnge, majeppunna degaga nonroiwi Puang Allah Ta'ala mappalettukengngi abbagengenna laleng dalle'e sangadinna kui atattimpakenna bolana Puang Allah Ta'ala ri wettu subue. Itongeng-tongeng sumalebbiku iya maneng, riajeppu madecengngi makkedae, iyaro ritujunna bicara laleng dalle'e napannessai Puang Allah Ta'ala. Makkedai allalengenna atuo-tuongetta ki lalenna linoe, ifaleppang mettomi makkabekka. Ipaleppakki massappa-sappa untuk allalengeng atuo-tuongetta. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam narampewi ri seddi haddese'na, napakatajangiki, napapahangi ri sesena to mateppe'e. Ri makkedana Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iyaro lino onrong allonrumangenna, onrong addare-darekenna ahera. Isitongeng-tongenna tu toleppa-leppami kuae. Toleppami maddare-dare. Sininna ero resota ro fallo-fallotta ro mancaji mazra'ah, addare-darekeng untuk akhiratta. Jadi itu nengka nasala itu aya'na Puang Allah Ta'ala rampei, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tengngengkai fancaji jingnge nennia rifa tauwe sangadinna yaloremmi massompa ri Puang Allah Ta'ala. Yalorengngi beribadah ri Puang Allah Ta'ala. Kuni bicara ibadah ewe, duang rupaiwi. Engka riaseng ibadah ubudiyah, engka riaseng ibadah amaliyah. Iye mau ripahanna tauwe naseng makkeda riaseng ibadah, ibadah ubudiyah, iyanaritu ibadah iya sitaggattungengnge sibawa parenta waji'e pole ri Puang Allah Ta'ala, pada-padanna sempajangnge, puasaewe, sekke'e, sininna gau iya sitaggattungengnge sibawa parenta awajikeng iya waji'e sitinaja rifasilennereng, inaro mancaji ibadah menurut ri sese tangngana to ammengnge. Makanya musti fapahangiki makkeda de riaseng ibadah, engka riaseng ibadah amaliyah. Degaga nafassangadi Puang Allah Ta'ala. Sininna gautta, sininna aktivitasta, sininna fangkaukeng iya rifafolewe naga ongkana ijasa pettu ri lalenna aroewe, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Agi-agi figau ilahi anta maksudi, degaga figau. Degaga fafole seddi fallo-fallo jama-jama sangadinna Puang Allah Ta'ala riakkatai. Ko iyanaro riala singkaruang ilahi anta maksudi, Puang Allah Ta'ala riakkatai, wa ridhaka matlubi, riona Puang Allah Ta'ala yang ujuiwi. Degaga musti narekeng maneng Puang Allah Ta'ala nasaba ibadah pakkasiwiang. Jadi matu iye ko to pura mabbere jama iye, puraki mengkalinga pengajian. Isalaiwi bola tudangengnge na karena akkatta maelo mangujuiwi sappa-sappa laleng dalle'e. Iyaro yakkattaiwe ritentua makkeda de loka-loka sappa pappedalle halalana Puang Allah Ta'ala. Iyako isalai bola tudangetta, isalai bola tudangengnge. Nampi sisejongka aje, dena nafaja maruki malaikae. Dena nafaja maruki malaikae. Gangkanna lettuki ri fallo-fallotta ri jama-jamatta. Paggalungnge lokke ri galunna. Nawarekkeng marai bengkunna, nainappa nabbukkekengngi ko fetau galunna. Majeppunna sininna gau iya sitaggattungeng. Fallo-fallonna resona mappammula mile'na matanna, nasalai bola tudangenna, de nengka nafaja maroki malaikae. Magai? Mile'i matanna ri wettu mubba'na fajjarengnge na karena akkatta maelo jolo massompa ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna nafasiaccinrolasi nasaba akkuraga melo sappa laleng pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, najokka ri fallo-fallonna, i maroki malaikae matteru. Jisilurungngi siaccinrolangngi ibadah ubudiyah, napasilennerengngi parentana Puang Allah Ta'ala, makkutoparo nafegau'i riasengnge ibadah amaliyah, nukkekengngi alena, mazra'ah, maddare-dare'i untuk esso akhiratna. Imakana to malebbiku iya maneng ri sesena to mateppe'e, de nengka nafaja tuli yolli tampe ri Puang Allah Ta'ala tu. Denre urampe ri mukaddimana bicarakkeng. Seddi aya'na Puang Allah Ta'ala na surah Ali Imran, narampe Puang Allah Ta'ala. Mangolli Puang Allah Ta'ala, mattampe Puang Allah Ta'ala, iga naolli? Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e. Itu to mateppe tuli makessing onronna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Na iya mettomi tuli yolli tampaiwi. Naikira to mateppe'e tuli parengngerangi, ittaqullah. Tauko ri Puang. Tauko ri Puang. Iyaro to mateppe isseng makkeda de nengka na dessa napupuangi Puang Allah Ta'ala. Dessa nengka de nangakui ale malebbina Nabitta pole ri tujunna gau-gau'na, sunna-sunnana, pasilennerenna, naike biasa mi takkalupa. Makanya orang beriman itu selalu diseru, dipanggil itu. Asal itampai yolli to mateppe ko aya itu mesti siaccinrolangi. Amanu siaccinrolangi ittaqullah. Makanya idi to mateppe mesti tuli farengngerangki, de no dede. Iko de nifarengngerangiki, degaga mako diparengngerangki, idi murage musaha ale pekko carana noddiki farengngerangi. Iya makkekkue de nagaga sarana untuk lolongeng riasengnge pangaja, farengngerang, wah, luar biasa. Ibukkana televisi, ipesse remote-na televisi, engka manenni rupa-rupanna tegiki, loki pakkeguna lo tega ero. Maega ladde siarang-siarang. Iyo weddingngi mappangaja, makkutoro. Ibukkanai HP, engka manenni rupanna koro tega lipecce aga lisappa, engka manenni. Makanya musti idi musaha muraga alena wedding tattambai ro pangissengetta pahatta. Nasaba iyaro teppe yazid wa yanqus. Immagi nenceng, immagi nametti. Nah, ini liu raga matterui. Makanya pengajian-pengajian seperti ini kita berusaha menggalakkannya supaya kita benar-benar selalu berusaha memperteguh komitmen keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi makkekkue tamani uleng Rajab, uleng Sabang. Iyaro ko tamani uleng Sabang, justru loni pada ipadecengi ro pangattangnge duppaiwi atakkappungenna uleng Ramalang. Ina nametta. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, duampuleng sebelum tamana uleng Ramalang, madeceng mettoni pangattanna Nabitta. Makanya iye uleng, hadza syahrun. Iyewe naseng uleng termasuk uleng Rajab, mega ladde to takkalupa. Uleng Sabang, mega ladde to takkalupa. Pallawangenna antara Rajab na Ramalang, koni monro uleng Sabangngi mega to takkalupa nallupai, makkeda engka maelo iduppai, lo engka to pole. Ya, biasanya tu narekko lo engka to pole tu, wah, rupa-rupa pangattangi, persiapangi, ipaccingi manenni lise bolae. Ya toro madecenni, irancang memenni makkeda aga maelo matu ituanangengi to polewe. Makanya iye ulengnge mega to macalello iye ulengnge. De napakkeguna, padahal mannessa. Anre gurutta Abu Bakar Al-Bulki narampewi. Makkeda iyaro uleng Rajab naseng, ri wettu bunge tamana uleng Rajab Nabitta kamillo dua memeng. Marello duana Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Eh, Puang kasi, tafabbarakkaki ka Puang takkappongenna Puang uleng Rajab, Puang. Labe'ni ro siuleng labe'. Wa Sya'bana, makkutoparo uleng Sabammu, Puang. Wa ballighna, olli ka Puang kasi, tampai ka Puang. Tasagenaiang ka umurukku Puang sarekkuammeng uleng rapi takkappongenna uleng Ramalang. Nabitta 20 sebelum tamana uleng Ramalang. Napangatta memeng ni alena. Makanya anre gurutta Abu Bakar Al-Bulki mengatakan, iyaro akkalarapangenna nasero uleng Rajab ro, siuleng labe'e, fada lona rekko to mabbine, to mabbibi. Mabbiniki, mabbibiki amala madeceng. Iko tamani uleng Sabang, itanenni. Itanenni ro decengnge ro. Ibolo-boloni, puhukini amala madecetta ri lalenna uleng Sabang. Giat, intens Rasulullah itu beribadah pada bulan Rajab dan Sya'ban. Sampai-sampai Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, saya tidak melihat engkau berbuka saban hari setiap hari pada bulan Rajab. Sampai-sampai saya mengira bahwa wasengngi naseng makkeda bare tamani uleng Ramalang." Onro batena Nabitta ero de, batena Nabitta passukkui ero pakkasiwiang puasa sunnah. Begitu intens Nabi. Karena memang seperti ini ibaratnya. Yekko uleng Rajab i to mabbine, to mabbibi, tamai uleng Sabang, iboloi, fiara-fiara madeceng iro amala madecetta, insya Allah yekko tamani matu uleng Ramalang, to mengngala mani bawang. Kita panen raya. Magi nengngala tai ku uleng Ramalangi? Iku uleng Ramalangi Puang Allah Ta'ala nallabo-laboangi. Pamale decenna. Mabbua maneng, degaga deceng tacceddi wale, naikia mabbue-bue maneng. Iko seddi deceng fego ri lalenna uleng Ramalanna, falliccungi Puang Allah Ta'ala 10 pamale'na. Mabbua maneng sininna amala madecengnge, mabbua maneng. Makanya iko Ramalang itu mengalai tauwe. Neke de tu nawedding mengalai tauwe narekko de nengka muabbine, de nengka muattaneng-taneng, de nengka mufufu-fufu, bolo-bolo ero Ramalang, pikko carana. Makanya optimalisasi bulan Rajab, makkutoparo Sabang merancang Ramadan Karim. Kalau kita mau lihat orang berhasil di bulan Ramadan, lihatlah 2 bulan sebelumnya. Iko napakkeguna madeceng ero Rajab na Sabang, insya Allah yakin dan percaya musti baik ki amalan Ramadannya. Makanya banyak orang yang gagal di bulan Ramadan sekarang. Banyak orang yang gagal di bulan Ramadan, terbukti. Banyak orang yang melakukan amalan ibadah hanya sekedar menggugurkan kewajibannya saja. Makanya mega tu rita pego amala sekedar rutinitas ibadah. Makkasiwiangngi beribadawi. Yang penting napasilennerenni ro. Iko massempajangngi, natakko nasedding mette-ettero, malampe-lampe panguppuna Fu Imang, manoko-noko i monri. Magai, nasaba iyaro mungkin napikkiriki makkeda, "Weh, magi nappakko na malitta ladde sedding." Makanya biasanya amalan-amalan ibadah pada bulan Ramadan itu identik dengan hanya menyelesaikan. Makanya keropos dari nilai substansinya, yakni la'allakum tattaqun. Ini dicapai targetnya, makanya yekko degaga pangattanna tau uleng Rajab na uleng Saban, nainappa naduppai uleng Ramalang, koni monro mega ladde to gagal bulan Ramadan. Dan ternyata fenomenanya ini yang banyak terjadi. Orang berpuasa hanya sekadar menggugurkan kewajibannya, sampai-sampai yang terpikir degaga tompo ri pikkiri'na, degaga nawai agami nabukang, aga to nanre subuh, sekadar itu saja. Tetapi pada kenyataannya justru iyaro as-saum, puasa, bettuang tompo kulunna naritu mappegang, menahan. Bayangkan 11 bulan berlalu itu, kita leluasa melakukan apa kemauan kita. Mallumpaja nafsu cinna eloe. Makanya Ramadan dijadikan tempat bagi kita untuk melakukan mediasi. Melakukan proses pembelajaran, mengekang hawa nafsu kita, membelajarkan nafsu kita. Makanya, untuk mencapai Ramadan Karim, Rajab nennia Sabang mancaji kuncinna. Makanya kita dilatih untuk melakukan amalan puasa sunnah. Rasulullah memulainya dengan itu. Makanya tu malebbiku ya maneng, mamagi-magi Puang Allah Ta'ala nainrikki, ipakkeguna madeceng iwe duampuleng, labe'ni siuleng, makanya bulan Sya'ban menjadi tempat bagi kita untuk berusaha memaksimalkan persiapan kita muttamaiwi uleng Ramalang. Juga sebuah riwayat menyatakan bahwa bulan Sya'ban itu adalah bulan sesi akhir dari amalan ibadah kita, di mana akan ditutup laporan pertanggungjawaban amalan kita di hadapan Allah. Makanya Rasulullah ketika ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau intes giat sekali, magi na maladde mana? Samanna dena nengka musekkai pakkasuwiang puasa sunnahmu ri lalenna uleng Sabang." Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Mupahagga majeppunna naseng iyena ulengnge nonroi patarakka iyaro sininna amala iya engka ripapole salama sitaung, naga engkana ripangolo ri Puang Allah Ta'ala." Kita jangan pernah mempersoalkan karena memang ada landasannya juga. Makkeda de, magi napabekai amala'na Nabitta rampe, makkeda de, loi pangolo ri Puang Allah Ta'ala ero amala madecetta lalenna sitaungnge. Iko yebara'i laporan pertanggungjawabanna ero amala madecetta ipangoloi ki Puang Allah Ta'ala ero pada saat pertengahan bulan Sya'ban. Makanya banyak orang berpuasa pada bulan Sya'ban. Tradisi, budaya, keislaman kita di Nusantara ini, makkeda ero tungke-tungke uleng Sabangngi, mega rupa-rupanna, engka mabbarasanji Sabang, engka pamegaiwi salawa'na, engka mangaji, pamegaiwi baca Akoranna. Sitongeng-tongenna de'tu naperlu dipersoalkan ero, karena memang bulan Sya'ban ini adalah bulan tempatnya menggalakkan amalan-amalan ibadah menyambut Ramadan. Ji kui fassokkui uleng Sabangnge, naga ongkana engkani puasa sunnata. Madecenni sempajang-sempajang sunnata, sempajang pennitta. Ilo moyangenni aleta mappalao ri tujunna anu napurae Puang Allah Ta'ala pada bulan Sya'ban ini, maka sesungguhnya insya Allah mammagi-magi nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam sininna deceng iya engka upapole. Upegau iro decengngero, mappuasaka nago engkana ipangoleko Puang Allah Ta'ala lampa-lampa amala madecekku salama sitaung kalepu pangolo ri Puang Allah Ta'ala naga engkaku mappuasa ufe paha aleku naseng Nabitta napuangngi pangulutta Siti Aisyah. Makanya hadirin jamaah yang dirahmati Allah, iyena hayala singkarong madecengnge, turu pekkogi aya'na Puang Allah Ta'ala surah Ali Imran onna narampewi, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih," sitongeng-tongenna tau. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." To mello dua ri Puang Allah Ta'ala, aja lalo nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala sangadinna koki ri asalamakengnge. Nategi monro ri asalamakengnge to malebbiku ya maneng, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," asallangengnge. Fatteronna ibadah fakkasiwiang engka manenni nataro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iye mola he, iye he laleng makanja makessing mola he. Insya Allah, iko iyena iya jeppui to malebbiku ya maneng, insya Allah salamaki lino akhirat. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah pengajian subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai yang terakhir sebelum saya tutup pengajian ini, Pangulutta Abu Bakar nappasengengngi wasiatna lao ri pada idi maneng. Makkedai Pangulutta Abu Bakareng, "Salasun la tudriku bi salasin, al-ghina bil muna, asy-syababi bil hisabi, as-sihhati bil adawiyah." Engka tu tellu gau, de nulle siaccinrolangngi tellu gau tuli mappangewangi naseng Pangulutta Abu Bakar. Agaro al-ghina bil muna. Asogirengnge, engkangengnge maka, asagenangengnge tu siaccinrolangngi tu eloe. Narekko engka ri laleng parekkenna tauwe, musti tompoi elona cinnana. Loka mappakko, loka mappakkoe. Engka ri laleng parekkenna, masagena ri sesena. Tuli siaccinrolangngi tu. Niki engka tu newa mappangewanna naseng Pangulutta Abu Bakareng. Al-muna, nawa-nawae. Namu mega ri laleng parekkemmu, namu masagena ri sesemu, namu elomu papole seddi gau, naike newa tu mappangewang al-muna, nawa-nawae. Iyanaro passabarenna mega tau tuli tompo cinna elo tallebbi-lebbinna, gangkanna iyaro nawa-nawana tiwi kacuccu, nasaba tuli nafikkirikiwi, tuli nanawa-nawai anu de nulle rafi pikkiriki, gangkanna stres. Makanya tips bagi kita, syukuri nikmat pemberian Allah. Yang kedua, kedai Pangulutta Abu Bakareng, asyababu bil hisabi. Na iyatu akallolongengnge de mulle sobbuwi narekko semer melo fakeng sobbuwi. Alusu batena Pangulutta Abu Bakar. Pettuana baca, aja lalo mulo sobbu iyaro kekurangammu. Narekko engka nataro Puang Allah Ta'ala gau, i weddingngi kira-kira nassabari naweddikko mainge, majeppunna itu tanra-tanra nabbere Puang Allah Ta'ala, maelo'mi paissengekko, pafahangi ko makkeda macawe'ni tu maelo muangujui. Satu di antaranya, uban, ungeng. Yekko pura mabolong maracakilla meni weluwae nateppa engka tassiampo mabolong mapute, iyanatu tanra makkeda makebbi-kebbi nitu malakul maut, makkeda macawe'ni maelo yang ujui. Aja namuraga musaha lessobbi ro kekurangammuro. Musamermi weluwa'mu sarekkuammengngi yangga makkeda malolo umuru'mu, aide. Yekko pura musamer weluwa'mu natappa cuku'ko, de musedding alemu tappa merro-kerro uttumu. Bettuanna musobbui ko weluwa'mu neke tompoi ko uttumu. Puang Allah Ta'ala, musobbu seddie musti napompo seddiewe. Makanya alaki fangaja, alaki faggurung ri tujunna fabbere iya engka nawerekki Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, as-sihhatu bil adawiyah. Na iya adisingengnge, de mulle pasawi narekko dawa fabburami namaelo fake purai. Magai nasaba bennengngi fabburami namaelo pasawi tauwe, de nagaga to engka maka malasa nasaba nulle maneng melli ro fabburewe. Makanya ingat, Banyak penyakit itu yang bersumber sebenarnya bukan karena lahiriah kita yang sakit, tetapi banyak orang yang sakit karena hatinya yang sakit. Makanya rawat, pelihara hatita. Banyak orang yang sakit itu terkontaminasi oleh pengaruh ketidakmampuannya menjaga dan memelihara hatinya. Tiga wasiat ini kita bawa pulang oleh-oleh, insya Allah. Yang pertama tadi, mencoba mengekang hawa nafsu kita yang berlebihan, syukuri pemberian Allah. Yang kedua, Allah kasih ki beberapa cobaan. Sebenarnya nikmat yang Allah berikan, tetapi nikmat itu terkadang Allah kasih ki dalam bentuk cobaan. Nikmat, tetapi kita diuji oleh Allah. Kekurangan yang kita miliki, sesungguhnya itu adalah bagian dari usaha untuk memberikan kesadaran kepada kita. Yang terakhir, jaga dan pelihara hati kita, Bapak Ibu sekalian, karena sesungguhnya hati itu menjadi lenteranya hidup kita. Insya Allah, narekko macakkai atiwe, macakka maneng sininna kehidupan. Saya rasa demikian, mudah-mudahan berkah untuk kita semua. Kitutu iyewe pengajiatta nasaba ipappale lima melo dua ri Puang Allah Ta'ala. Magi-magi assiruntuketta ye natiwi barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم جمعنا جمعا مباركا وتفرقنا تفرقا مرحوما معصوما. اللهم إني أسألك بحرمة ذاتك وأسماء صفاتك وجلال اسمك ونور وجهك وعظيم كرمك وعظيم حلمك ونفوذ حكمك وفهمك أن تسخر لي روحانية هذا المسجد الشريف تجيبنا الدعوة يكتون حاجتي ما لك فيها رضا ولي فيها صلاح إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. روحانية هذا المسجد الشريف تجيبنا الدعوة يكتون حاجتي ما لك فيها رضا ولي فيها صلاح إنك على كل شيء قدير. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين ببركة سورة الفاتحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.